Udnyttelsen af de levende ressourcer har altid været afgørende for livet i Grønland. Fiskeri og fangst og samling af planter og bær har skaffet mad og brændsel og beskæftiget alle i familien på forskellig vis. Pisuussutinik uumassusilinnik aluisinnaaneq Kalaallit Nunaata nutaaliaasup aningaasaqarnikkut tunngavissamisut aamma aallaavigaa. Namminersornerunerlu eqqunneqarmat tamanna inuussutissarsiornikkut aamma aallaavigalugu inuiaqatigiit ineriartortinneqartussanngorput. Piniarneq pilersuinermut suli pingaaruteqaraluartoq pingaartumik aalisarneq isumalluutigineqalerpoq. Imaani suliffissaqartitsinermi isertitaqaataanermilu saniatigut aalisarneq nunami suliffissaqartitsinermut aamma pingaarutilerujussuuvoq. Saarullinniarneq Kujataani inuussutissarsiutit suli pingaarnersaraat. Saarullinniarnerlu tammariartulersimagaluartoq 80-ikkut qiteqqunneranni saarulleqarlualerpoq siunissamut isumallualersitsisunit. Avannarpasinnerusumi raaja pingaarnersaavoq. Aammalu 80-ikkut naalerneranni Nuummiit Qeqertarsuarmut Kangaatsiaq kisiat pinnagu illoqarfinni tamani raajaleriffeqarpoq suliffissaqartitsilluartunik. Suli avannarpasinnerusumi piniartut aamma aalisartuunermut ikaarsaariartuaarput. Tassami puisit amiisa akiisa akitigut nalinginnaasumik ineriartornermut malinnaasinnaajunnaarnerisigut pisissutaasinnaasut appariarnerannut qaleralinnik tunisinikkut isertitat taartaasinnaammata. Piniartut nuliaat maanna ammerisassarpassuaaruttut angerlarsimaffiup avataani suliffeqarsinnaalerput aammalu pingaartumik Uummannap Upernaviullu Kommuniini suliffissuaaqqani pilersiortorneqartuni aalisakkerisutut sulisunnguarlutik. Aalisarnermik inuussutissarsiut tapersersorumallugu aalisakkanik tunisassiorfiit pisortanit pigineqartut 1985-imi qallunaat naalagaaffiannit tiguneqarsimasut namminersornerusunit annertoorujussuarmik aningaasaliiffigineqarput. Nutaanik fabrikkiliortoqarpoq pisoqqallu iluarsaanneqarlutik. Avataasiorluni aalisarnikkut fabrikkit aalisakkanik raajanillu pilersorsinnaajumallugit kilisaatit arlallit pisiarineqarput. Innuttaasut piumassuseqarluartut aalisakkeriviit illoqarfinni nunaqarfinnilu pigineqatigiinnikkut aallartiortugaat aamma tapiiffigineqarput. Tamatuma saniatigut aalisartut namminersortut nutaanik nutaaliaasunillu aalisariutitaarnissamut kilisaatitaarnissamullu taarsigassarsiorneqarlutillu tapiiffigineqarput. Pisortat aalisarnermut aningaasaliissuterpassuisa aalisarneq nutarsartussaavaa inuiaqatigiinnullu aningaasatigut isertitsissutaanerulersillugu. Tamannalumi amerlasuutigut iluatsippoq. Aningaasarpassuit inuiaqatigiinnut atugassiissutigineqartut sanaartornerup niuertarfeqarnerullu tungaasigut ingerlalluartitsipput. Suliffissaqartitsiniarnerup tungaanut qilersorsimanngitsumik attuumassuteqarusuttut eqqaassanngikkaanni suliffissaaleqineqarpallaanngilaq. 80-ikkulli qiteqqunneranni ingerlalluarneq taamaaginnanngilaq. Aalisarnerup iluani aningaasaliissuterpassuit landskarsi imaarulluinnarsimavaat. Aningaasaliissutillu aalisarnerup iluani pisortanit pigineqartuni sinneqartooruteqarnermik kinguneqanngimmata. Amigartoorutilli amerligaluttuinnarlutik. Kalaallit Nunaanni pissutsit imaalerput landskarsi imaarussimalluni peqatigitillugulu aningaasanik pisassaqartut akiligassanik suli amerlanerusunik nassiussuilerlutik. Akiligassat ingerlaavartumik takkussuuttut akilersinnaajumallugit 1987-imi ukiakkut Namminersornerullutik Oqartussat qallunaat naalagaaffiannut saaffiginnittariaqarput 1988-imut ataatsimoortumik tapiissutissat siumuorumallugit. Peqatigitillugu nunarsuaq tamakkerlugu taarsigassarsiniartarfinnut saaffiginnittoqarpoq. Ukiullu tulliuttup affaani katillugit 1,7 milliarder kronit taarsigassarsiarineqarlutik. Paasinarsivoq aningaasaqarnikkut politikki allanngortilluinnartariaqartoq. Aalisarnerup aningaasanik naammattunik aningaasaliiffigineratigut erniaat ilanngullugit uternissaannik isumaqarsimaneq uniulluinnarsimavoq. Aalisarnerullu nutarsaaviginerata aallarteruttortup kingunerisussaavaa siunissami ungaserujussuanngitsumi aalisariutini nunamilu suliffissuarni suliffiit malunnartumik ikinnerulernerat. Ajornartorsiut imaannaanngitsoq inuiaqatigiit tikissimavaat. Inuusuttorpassuit atuarfimmi naammassilersut sumi suliffissaqartinneqassappat aalisarnerup iluani suliffissaqartinneqanngippata? Inuussutissarsiutitigut nutaamik periaaseqartoqalerpoq. Tamatumani takornariartitsineq aatsitassarsiornerlu aalisarnermut pingaarnertut inuussutissarsiutaasumut tapertaassallutik. Qallunaat siunnersuisartut suliffiutaat takornariartitsisarneq pillugu nalunaarusiortinneqarpoq. Taannalu malillugu takornariat 31.000-innaalluunniit tikittarpata aningaasat isertinneqartartut 500 million kroninik amerleriassapput, suliffiillu nutaat 2000-it pilersinneqassallutik. Greenland Tourism pilersinneqarpoq aammalu ukioq 2002-mi quleriaammik pitsaanerusoq oqariaasiliullugu takornariartitsisarnerup ineriartortinneqarnissaanut atugassanik pigineqatigiiffik ukiut tamaasa millionerpassuarnik aningaasaliiffigineqartarpoq. Nalunaarusiap nutaap paasinarsimmagu takornariat aningaasanik atuisarnerat siullermik ilimagisatut annertutiginngitsoq takornariat 31.000-it anguneqarnissaat 61.000-inut qaffanneqaannarpoq. Ukiuni tulliuttuni takornariaqarnermi ingerlatat arlallit aallartinneqarput. Takornariartitsisartulli namminersortut mikisunnguit suliffimminnik ineriartortitsillutillu annertusaaneranni Greenland Tourism annertoorsuarnik ingerlatsiniarsarivoq. Maniitsup eqqaani apussuarni nunarsuarmiunit tamanit atorneqarsinnaasumik sisorariartarfissualiorniarput kusanartorsuarnik akunnittarfilimmik. Sinersortaat Disko allanngortiterneqarpoq takornariat kitaata sineriaani sinersortarsinnaanissaannik neqeroorfigisinnaajumassallugit. Pilersaarutit amerlaqaat pappiaratigullu neriunartoqarlutik iluatsinngisaannarpulli. Siunnersortit pitsaanerpaat aningaasanik akilerlugit pissarsiarineqaraluartut pilersaarusiaat Kalaallit Nunaanni pissutsinut piviusunut naapertuutinngitsut paasinarsivoq. Takornariaqarnerup iluani suliffiit pilersinneqartut amerlanersaat piffissap ilaannaani suliffiupput aasaanerani ingerlanneqartartut aammalu oqaatsitigut pikkorissuunissamik piumasaqaatitaqartut. Atorfiit tamakku aalisakkerivinni sulisunut pisariillisaaneq pissutigalugu suliffissaarussimasunut pinnatik ilinniartunut aasaanerani sulinngiffeqartunut tulluartuupput. Qularutissaanngilarli amerlaneruriartuinnartut sivisunerusumik atuarlutik oqaatsinik ilinniartalernerisigut ukiuni aggersuni takornariartitsisarnerup iluani inuusuttorpassuit atorfinnut pissanganartunut unamminartunullu atorfissaqartinneqarumaartut. Ilimanarnerpaavorlu tamatuma iluani illoqarfinni aallartinniartut suliffinnik ingerlasinnaasunik pilersitsinissaminnut periarfissaqarnerpaasut. Aamma eqqarsaataavoq takornariartitsisarnerup saniatigut uuliamik aatsitassanillu piiaaneq suliffissanik nutaanik pilersitseqataassasoq. Maannamulli misissueqqaarnerit ingerlanneqarallarput. Taakkulu Grønlandsflymut kiffartuussisunullu ataasiakkaanut isertitsissutaalluaraluartut suliffiit amerlanerusut suli pilersinneqanngillat. Tamannalumi siunissami ilimanarpallaanngilaq. Tassami aatsitassarsiornermi ilinniarsimanngitsunik sulisoqarnissaq pisariaqartorsuujunnaarsimavoq. Qillerisunilli immikkut ilinniarsimasunik taakkulu ilarpassui nunatta avataaniit aggersittariaqassallutik. Ukiuni kingullerni qulini inuussutissarsiutit iluanni suliffinnik amerlanerpaanik pilersitsiviusimasut tassaapput nunami suliffeqarfiit. tunisassiorneq pivallaarnagu, tassami nunani allani amerlasoorsuanngorlugit tunisassiarineqartartut unammillernissaannut nunarput inukippallaarmat. Kisianni kiffartuussinerup, siunnersuisarnerup, akunnittarfeqarnerup, niuernerup sanaartornerullu iluini ineriartorneqarsimaqaaq. Nunami sullivinni suliffiit amerliartorsimanerisa saniatigut aamma maluginiagassaavoq suliffiit nutaat nunaqavissunit tikisitaanngitsunillu inuttalerneqartarmata. Jess G. Berthelsen ukiuni kingulliunerusuni sulisartut aquttuattut inuiaqatigiinni equngassuteqarsorisaminik sorsuutiginnittuuvoq nuimasoq nipangiinnarnianngitsorlu. Kattuffeqarneq imaluunniit minnerunngitsumik uanga soorunami kattuffigisara SIK taannaavoq ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit annertujartuinnartumik nunatsinni pingaaruteqaleriartuinnartoq, tassami siusinnerusukkut isumaqatigiissutit annertunerusumik sammineqartarsimapput ukiuni kingullerni politikkikkut anguniakkat assigiinngitsorpassuit aamma SIK-p sammisai sammineqartalersimapput ilaatigut ineqarnermut tunngasut, atuarfeqarnermut tunngasut, eqqartuussiveqarnermut tunngasut, aammalu suliffissaqartitsiniarnermut tunngasut, napparsimmaveqarfimmut tunngasut. Soorunami pingaarpoq aamma kattuffik SIK ilaasortatta ulluinnarni soorlu assersuutigalugu inunnik isumaginninnermut tunngassuteqartut aamma sammissallugit. Tassami isumaqatigiissut kisimik sammineqarneq ajorput aammali ilaasortatta ulluinnarni atugarisaasa oqilisaaffigineqarnissaat soorunami pingaaruteqarpoq kattuffimminngaanniit aamma soqutigissallugu. Isumaqarpunga massakkut SIK-p sunniutaa annertueqisoq minnerunngitsumik ukiut kingulliit isumaqatiginninniartarnerit qiviassaanni allaat soraarsitsinnginnissamik isumaqatigiissuteqartarsimavoq KNI minnerunngitsumik allanngortinneqarnera tunngatillugu aammalu kingullermik akit qaffannginnissaannut tunngatillugu aamma isumaqatiginninniarnermi taakkua taputartuullugit isumaqatigiissuteqarpoq. Isumaqarpunga taanna annertuumik ilaasortatsinnut naleqarsimasoq, tassami puigorneqassanngilaq ilaatigut INI A/S-ip qaammammut 500 kroner pallillugu inissiat qaffanniarsimagaluarpai, taamaattorli SIK Naalakkersuisut isumaqatigiissuteqarsimammata taanna ajornarsimavoq. Taamaattumik nalinginnaasumik uanga isumaga naapertorlugu ullumikkut SIK annertuumik maani inuiaqatigiinni imaat pingaaruteqartutut inissisimavoq aammalu sunniuteqarluni. Taamaattorli isumaqarpunga suli annertunerusumik sunniuteqarsinnaasugut ilaasortat immikkoortortaqarfiit ulluinnarni ullumikkorninngarnik annertunerusumik suleqatigiippata. Uanga isumaqartuartarpunga kalaallit maani aamma sulisartut akornanni suleqatiginngippallaartugut, uagutsinnut assuarlerneq aammalu ilaatigut immaqa aamma singanermik aallaaveqartoq annertuallaamik atorparput. Suleqatigiinnerugutta, peqatigiinnerugutta, qularnanngilaq suli ullumikkornik annertunerusumik maani kattuffimmi angusaqarsinnaavugut. Højskole taannaavoq, Sulisartut Højskolia taannaavoq sulisartut, imaluunniit sinniisut sulisartut anersaavat. Tassami taannaavoq uagut suliniarnitsinni ulluinnarni qiterisarput. Taamaattumik Sulisartut Højskoliat pingaaruteqarluinnaqqissaartumik sulisartumut inissisimavoq. Tassani assigiinngitsorpassuit eqqartuiffigineqartarput, sinniisut pikkorissartinneqartarput, immikkoortortaqarfinni siuttut pikkorissartinneqartarput, siulersuisuunerit pikkorissartinneqartarput, kiisalu aamma siulersuisuunerit ataatsimiittarput. Taamaattumik Sulisartut Højskoliat sulisartunut pingaaruteqarluinnaqqissaartumik inissisimavoq. Taassuma saniatigut ukiuni kingullerni aamma soorunami aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu aamma Sulisartut Højskoliat allanut annertujartuinnartumik atortarsimavarput ilaatigut takornariartitsinermut tunngatillugu. Isumaqarpunga aamma kattuffeqarneq eqqarsaatigalugu pitsaassagaluartoq kattuffiit allat aamma uagutsinnut toqqaannartumik attaveqanngikkaluartut aamma Sulisartut Højskoliat aamma ulluinnarni annertujartuinnartumik atortaraluarunikku. Taannami Sulisartut Højskoliat kikkulluunniit atorsinnaasaat. Aningaasaateqarfigut isumaqarpunga massakkut ajunngitsumik inissisimasut. Aningaasat ikinngitsut kaajalukaartinneqarput aammalu kingullermik minnerunngitsumik feriefond eqqarsaatigalugu isumaqatigiissuteqarpugut ilaatigut feriefondimut aningaasanik ataavartumik nakkaatsoqarsinnaanissaa taanna siunnerfigalugu aammalumi taama isumaqatigiissuteqarluta. Taamaattumik ilaatigut sulinngiffeqarnermut aningaasaateqarfik, suliffissaqartinniarnermut aningaasaateqarfik, qaammarsaannermut ilinniartitaanermullu aningaasaateqarfik, Taavalu kingullermik tassa soorunami soraarnerussiarnissamut aningaasaateqarfik aamma taanna pilersinneqarpoq. Tassa qanittukkut pisortat akueraat massakkullu tassa Finanstilsynimut qinnuteqarsinnaanngorpugut, taamaalilluta sulilluta aamma tassani aallartissinnaanngussalluta. Tassa aningaasaateqarfiup soorunami pingaaruteqaleraluttuinnartumik inuiaqatigiinni aamma inissisimalissapput minnerunngitsumik aamma sulisartut ulluinnarni feriarnissaminnut periarfissaqanngitsut tassami taanna kialuunniit inuussaqatigisinnaagaluarluni nunatsinni angalaniarneq akisoqaaq. Aammalu allanik ilaatigut ilaqutariit kiorserneqanngikkunik periarfissaqarneq ajorput allamut nikilaarsinnaanissaminnik. Aamma isumaqarpunga peqqinnartuusoq sulisartunut nunatta avataanik aamma isinik allanik isilerluni qimerluisinnaanik taamaattumik aamma ilaqutariinnut ukiumut, ilaqutariinnut qulinut ukiumut ataasiarluta neqerooruteqartarpugut makitsinikkut soorlu Danmarkimut angalasinnaanermut. Nalunngilaraalu taanna ilaqutariippassuit assut nuannaarutigisaraat, taamaalillutik aamma allanik aamma ulluinnarni takusaqalaarsinnaanissaminnik periarfissinneqartaramik.